universidad tuqina jan walt'äwinaka utjatapatxa gobierno uksankirinakaxa mayipxarakiwa comisión uñakipäwinaka utt'ayasiñapa Ley 195 kamachi mayjt'ayañataki. Yacimientos Petrolíferos Fiscales Bolivianos uksankirinakaxa amtapxarakiwa 50.000 toneladas urea aljawinakampi chikanchasiña. Ministerio de Educación uksankirinakaxa mä pachampi jit'ayapxi horario de invierno phuqhäwina pachana wali ch'uñthapitapata. Chuquiago markanxa Servicio Departamental de Salud uksankirinakaxa mayipxarakiwa gobierno uksankirinakaru acelerador lineal alapxañapa markachirinakaru qullañataki. Argentina anqaxa markanxa p'iqinchirinakaxa 18 wawanakaruwa qhispiyapxi explotación ñanqhachäwinakampi chikanchasipxatapata. Fondo Monetario Internacional uksankirinakaxa 50.000 waranqa ch'uxña qullqinaka mayt'apxaraki Argentina markaru qullqi pist'äwinaka utjatapata.